Sare kaham joto chini Tripurasa thangcha Hyderabad group ni satai madam songno angbo kaisa kok sanani ma phaika tini ni hai sal din ang tai manglang na tini asuk ke ani buka tongthoka chawi labkri asuk ke tongthoka ba ani live first time tini se asuk ke tongthogo asuk ke ang chini Tripurasa rong na hamjago jeng thangja khaye jeng guri phaika thanglai phaika nai phaika joto nang belai no khushi tini pura 100% khushi belai no tongthok suka guru roga ang kok bo asuk sana rengya ai pana ang je samate ang ma saka asuk ki tongthoka tini first time asuk no tini pa sawi lab kore asuk kai tongthok suka tini ang asuk ki hamja go chin Tripurasa rong no hai pana thangja khai jeng hai ke guri phaimani no wan sugui nai kang kang pura ma ka bu asuk ki tongthogo sawi kok no sawi je 100% sawi je lab kore ka asuk ki tongthok suka tini ba ama hai din ante live te jindagi o se manglang na asuk ki tongthok suka hambai satai madam songno joto group ni member takok tai bukuk songno joto no hambai ani khani hamjangma tai sibai joto no ang asuki tongthoka tini tai sai lab kore sachini sawi je paili asuki hamjak suka ang tini tongthok suka Puilana sanja kaham jinti pra thancha Hyderabad NJ team ni warriors and monitoring rong no pai play hambai line of high kok ma sapi khang sorry hamya pano blai kheno ani khai ekdom excited injak asike tongthoka obo omhai hini sabai maya asike hambai ri kolbe ajini je sini team ni bising thangi manjagai jinti pra hastene chin bukhok suk takok songbai malai phai tini omhai ki selfie nawai tini group bo share khan mugi pai play hambai wan sugumi aje omhai ke sini Tripura thancha Hyderabad NGO bai omhai krenglai manan nei oma beba kaitor thancha khlaimeni bagai chung thancha khamalai khe pipeline hambai je thangi manjang no ani khabai khokbai norok no hamchak matai chibai ya phari pipeline hambai ya pharsin ya phari kolpai asuk no hambai sari kaham tahute bohok songno kok thaja thani sana bagai ang norway ma phaikya sana mo songai abono jotono sing takhok bukhok sing haike se sing buskang ma olanya sini samung khaiman bising tise sing buskango tebo sing agong nai buskango abono jotono phaibai sing nini ani hiya kare sing buskango agolayana teruk sini buskango sini iotna tuyai belai ketebo wansungma kaham wansunglai tongho sing jotono hare thancha khai sing tonglaya nango abono angla tak mai sabai pai simela nai ni musu fisibile mayo khoimani si kahang kris no bolia hai man Bono tabuk thangpi ma kata thangai mai bo phungja boro mane roksan bunang ni yarang bubali ata saring ke nang tai se thanglai di sadi an kolkadi kunai thanglai ne angbo bo hai no sem nang hai kunai thanglai phai ne hai hopung tongnai jar siang bu ani bukhale tongo bo hai ta tabo khete ma halia hisi sable ang sung hoi nei mani ataka khete ma hayapu 10 ta ni simi ata jara si ticket ma hanai sari kaham tahute bukuk songno group ni photo no khali mention khaladi please kai abono hamba jotono no haino hailana makrang pika je dress na oi thanglai joto balbak seke joto takuk te bukuk song bai joto mili photo ro bujagai belaikan naito jakang abai kena seng takuk jini team joto all member na kale ko oi joto janja rang mai no kale ya goi habro color ganang na lane abo sar prokas sajak apno te marngna belaikan ang naito jaka kale ko oi risa ka jagrai waisibeno marga angbo habno color ganang na ngai hesi color ganang tene mas marngana hambai jotono sari kaham jotono Tripura thanchani madam te sar songno jotono khaka ham kunumaya pharo jotono chini sar bijoy joto chini tin wak joto leader rok te chini joto takok te buk song thangi manjakha kaisa programo borono logereka belai kheno paipile hambai norono chini kurumni hoite samung kaham tangi tomoni bagai kaisa borono khasangma rei tomoni bagai te jotono nijini tong samung kahalamno phuluk tomoni bagai jotono paipile hambai sate madam songno norok joto thangi sobenai rokno hambai haikeno sung kaisa bisas no tui samma tongane sung kebe stongna nango sung kebe tongka je salcha chini imangno sung mak thangsanai mannai hambai besi kok sa thanglia belai ka hambai chini Hyderabad team ni borok malai ma bagai belai ka bekas sarangja hambai jotono sari kaham tahute bukuk songno jotono ani khani hamjangma sibaya pharo jotono je thangai rok photo mana jat gurubono photo ri de chini suraji charno ang ko jau asukno hambai jotono